Алтынньы 16 күнүттэн Дьокуускай аллара Бэстээх кардыларыгар паромнар Жатайтан сылдьар буолуохтара. Кыдьымах киириититтэн көрөн паромнары ледоколлар арыаллыахтара. Эмиэ 16-тан саҕалаан Дьокуускайтан аллара Бэстээххэ дьону салгын сыттыктаах суднолар туоратар буолуохтара. Төлөбүрэ барыллаан былырыыҥҥы таһымҥа хаалыаҕа. Бүгүн Ил Дархан Егор Борисов тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр туруоруллубут соруктар төһө олоххо киирэн эрэллэрин билистэ. Россия үгүс субъектарыгар балаһыанньа соччото суох эбит буоллаҕына, республика бэйэ оҥорон таһаарыыта арыый да үчүгэй көрдөрүүлээх. Министр этиитин истэн баран Егор Борисов үлэһиттэргэ мэктиэлэммит хамнас төлөбүрүгэр Хаҥаласка агротехнопарк тутуутун дорожнай картаны ситэриигэ продукцияны оҥорон таһаарыы харыйыы программатыгар улуус кииниттэн тэйиччи сытар сири-уоту баһылааһын боппуруостарыгар болҕомто ууралларыгар туһаайда. Атын улуустар ыытар үлэлэрин уопуттарын биир ситимнээн республикаҕа барытыгар үлэлиир системата тобулуҥ диэн эттэ. Маны сэргэ эһиилги сылга тыа сиригэр 300 тыһыынча квадратный метр иэннээх олорор дьиэ-уот олоххо хайаан да киириэхтээх диэн тоһоҕолоото. Министиэристибэ өттүттэн соруктары толорууга үлэ бара турар. Бүгүн Ил Түмэн күһүҥҥү бастакы пленарнай мунньаҕы үлэтин түмүктээтэ. Депутаттар барыта түөрт дөнчө боппуруоһу көрдүлэр. Ол иһигэр Ил Дархан көҕүлээһининэн республика бюджетыгар сыһыаннаах сокуон барыллара киирдилэр. Мировой судьуйалары анааһыҥҥа сүбэлэҥи биири кэнниттэн 2015 уонна былаанна 2016-17 сыллаах бюджекка эбиини көндөрүүнү киллэрии туһунан сокуон барылын көрөн, бүтэһиктээх ааҕыыга ылыннылар. Бу уларытыы түмүгэр бюджет дохуота 12 сылы 6 дьэһээтэ миллиард солкуобайынан эбилиннэ. Ити эрээри эһиилги сылга АЛРОСА компания республика бюджетэр киллэрэр дохуота кыччыыра сабаҕаланар. Депутаттар Саха сиригэр стратегическай былааннаан туһунан сокуону ылыннылар. Мантан иннинэ регион сайдыытын программата 12 сыллаах болдьохтоох буолуоҕа. Күн икки саҥарыгар биир сыл икки дьэһээтиттэн 9 бырыһыаҥҥа диэри испиирдээх утахтары атыылааһыны хааччахтыыр туһунан сокуону ылыннылар. Ону тэҥэ дойду Уһук Илин өттүгэр биирдии гектар сир босхо түҥэтэр туһунан федеральнай сокуон барылын дьүүллэстилэр. Бу сокуон барыла Госдумаҕа өссө киирэ илик, барылга этэллэринэн, Россия ханнык баҕарар гражданина сир ылыан сөп, 5 сыл иһигэр туһаҕа таһааран тыа хаһаайыстыбатынан эбэтэр атын урбаанынан дьарыктаныахтаах. Эттэххэ, холобура, бу 7 миллиард барыта эбиллээһин диэн буолбатах. Ити хорох холобура АЛРОСА өттүттэн ыллахха почти 4 миллиард курдук бу нолуокка кыччааһын бар. Ол оннугар бу нефть уонна газ тэрилтэлэриттэн КГН диэн аата консолидированная группа налогоплательщик итилэртэн биһиэхэ почти 9 миллиард курдук эбии харчы киирдэ. Өскөтүн сэбиэскэй кэмҥэ килиэккэҕэ кыылы иитии киэҥник тарҕаммыт буоллаҕына, билигин 11 хаһаайыстыба дьарыктанар. Ол курдук Петр Кычкин Саноки хаһаайыстыбаны тэринэн саһылы, нуорканы уонна кииһи иитэр. Бу күннэргэ кини кииһи иитиигэ патент ылан, кэнэҕэһин бу хайысханы анаан-минээн сайыннарар баҕалаах. 12 оҕолоох оҕолоох дебат норка. Бу буолла быйылгы оҕо көстөр. Бу туохтара самкалара кыралар туохтарыттан норкаларта атыырдарыттан икки төгүл кыра буолар. Саноки ол эбэтэр саһыл, норка киис. Итинник ааттаах хаһаайыстыбаны Петр Кычкин 6 сыллааҕыта тэринэн билигин сүүрбэччэ күндү түүлээҕи кытта күннэтэ бодьуустаһар. Бастаан килиэккэлээх кыылларын Мархаҕа туппута. Онтон былырыыҥҥыттан саха бул территориятыгар көһөн кэлэн махтана сылдьар. Билигин сир тоҥон, хаар кыыдамнаан, түбүк өссө эбиллибит. Хайаан да оҕуруот аһын кытта эти балыгы буһаран сылаастыы биэрэр, уйаларын хос үллүйэр. Саһыллар, кысалар килиэккэ олороллор. Туох да кинилэргэ улахан бэлэм наадата суох. Соболларга, норкаларга домиктарын утеплить гынабыт. Саха сиригэр күндү түүлээҕи иитии 1936 сыллаахтан саҕаламмыта. Оччолорго Алтайтан 39 хара саһылы аҕалбыттара. Онтон билигин республикаҕа 11 хаһаайыстыба дьарыктанар. Маныаха ороскуоту ночооту толунарга диэн субсидия тыырыллар. Быйыл 20 мөлүйүөннээх көмө тоҕус хаһаайыстыбаҕа үллэриллибит. Ону тэҥэ баазаны тупсарыыга баһаам да буолбатар көмө оҥоһуллар. Зырвышка хаһаайыстыбалар ити барыта наследиеты Советский Союз кэнниттэн хаалбыта, онон эргэрэ хаалбыттара, объектары, Зырвышка площадка объектары, оборудованиелара, техникалара, ону ами субсидия көрө сылдьыбыт, ону быйыл ити икки хаһаайыстыба отборга кыттан, ону уоса 3 миллион курдук субсидия биэрбиппит икки хаһаайыстыбаҕа. Ирдэбил быһыытынан субсидия биэһинтэн аҕыйаҕа суох кыыл иитэр хаһаайыстыбаҕа бэриллэр. Петр Кычкин ол иһин ханнык да көмөҕө тиксибэт. Ити гынан баран саҕалаабытын ыһыктыбакка, өссө кииһи иитэр барыстаах диэн ыйар. Саһылга тэҥнээтэххэ, аһылыга түөрт төгүл кыра, онтон тириитэ үс хас бүк үрдүк сыанаҕа турар. Уопуттаах киһи итинник ааҕан-суоттаан тобулбут бырайыага Россиятааҕы конкурска биһирэммит, итиэннэ киһи иитэргэ анал көҥүл ылбыт. Патент ылбыт домиктарым бу. Манна кыһы манна ыһыллар. Быһыыр уонна кирин кирен утуйар. Кыстыыр, тоҥмот. Уонна манна төрүүрүгэр эмиэ аһаҕас халлаан анныгар туран эрэн бу домикка. Кыстыыр, төрүүр. Онон Саноки хаһаайыстыба кэнэҕэһин киһи иитэр ферманы арыйар бөҕөх санаалаах. Билиҥҥитэ тэринэргэ оҥосторго сир учаастак көстүөх курдук. Итиэннэ саамай сүрүнэ уопут үөрүйэх уонна толкуйдаабыты олоххо киллэрэр күүстээх санаа баар. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергачев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Тымныы түһэр маныгы күнүн көрсө Экспо Фурс дьахтарга уонна эр киһиэхэ сөптөөх тупсаҕай көрүҥнээччигэ саҕынньахтары, ону тэҥэ эгэлгэ ураты быһыылаах дубленкалары онтон да атын табаары быыстапкаҕа татта. Быыстапка табаарын сыаната удамыр, ону ааһан өссө чэпчэтиилээх акция биллэрилиннэ. Экспофурс саҕынньах атыылыыр атыы-эргиэн киинэ Ийэ күнүгэр анаан чэпчэтиилээх акция тэрийдэ. Бэл диэтэр, Өлүөхүмэ курдук ыраах сиртэн Галина Добронникова кыыһыгар кэһии оҥороору нуоркабай сэлиэччик көрө кэлбит. Бу маны сөбүлээн көрдүм, чэпчэки да эбит. Но пока тохтоотум, атыылаһарбын, ото сразу хаччы тоҕо халлаан Кредит ыларбын сөбүлээбэппин. Сразу наличканан ылыам этэ. Бу нэдиэлэттэн саҕалаан Экспофур саҥа аадырыска көһөн, киин куорат хабайар ортотугар турар Республика диэн атыы-эргиэн киинигэр үс этээһи 5000 саҥа саҕынньах коллекциятынан толордо. Хас биирдии атыыласпыт киһиэхэ 5000 солкуобай сертификаты өттүк харалаан ыыталлар. Муччугаһаабытынан саҥа акцияларын биллэрэн, тупсаҕай көстүүлээх саҕанньахтарын уонна дубленка хоннорун атыыга таһаарда. Эр киһи уонна дьахтар дубленкатын атыластахтарына мутоновай бэргэһэ подарок биэрэбит, норковай сон атыластахтарына норковай бэргэһэ подарок биэрэбит, мутоновай сон ыллахтарына сумка подарок биэрэбит. Ону таһынан норковай соҥҥо биоһон тыһынчыттан саҕалаан акциябыт салҕанан бара турар. Мутоновай хоннорбутугар 9 тыһыынчаттан саҕаланан ааһаллар. Эр киһи уонна дьахтар дубленка сонноро 7 тыһыынчаттан саҕалаан бааллар. Маны сэргэ бары соннорго 30 бырыһыаннаах чэпчэтиилээх акция, үс сыллаах кредити уонна 2 сылга бырыһыана суох иэс биэриэхтэрин сөп. Онон, ким ийэтин үүммүт бырааһынньыгынан соһуччу үөрдүөн баҕарар, сөбүгэр сыаналаах кыһыҥҥы таҥаһы Этнофурс быыстапкаттан булуохха сөп. Виктория Федорова, Алексей Семенов, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн Дьокуускайга республикатааҕы анал коррекционнай оскуола-интернакка саҥа спортивная саала арылынна. Бу үөрэх кыһатын үөрэнээччилэрэ спорка өрүү үрдүк ситиилээхтэр. Онон оҕо эт-хаан, өй-санаа өттүнэн тирэхтээх, кыахтаах буоларыгар өссө биир хардыы оҥоһулунна. Любовь Васильева сылгыр. Коррекционная оскуола-интернакка спорт эйгэтигэр саҥа сүүрээн хаһан баҕарар сүҥкэн үөрүү. Алик Петров ахсыс кылааска манна үөрэнэ кэлиэҕиттэн утумнаахтык тустуунан дьарыктанар. Билигин 12 кылааска диэри мөлтөхтүк истэр ыччат ортотугар номнуо Россия биэс төгүллээх уонна аан дойду чемпиона. Эдэр киһиэхэ улахан ситиһии. Онон спорду айыы оҥостубут уолга саҥа саала үлэҕэ киириитэ биир дьол. Оҕолорго спорка ситиһиилээх буолалларыгар көмө буолуо диэн саныыбын. Манна спорду, чөл олоҕу үрдүктүк туталлара тута көстөр. Спортзал аһыллыытын наһаа үөрдүм. Абык киһи компьютеритин. Үөрэх кыһатыгар бу спорт өттүгэр кыһаллаллара олус үчүгэй диэханныгын. Бу баччалаах үчүгэй зал аһыллыбытыгар олох муҥура уох үөрдүбүт ахан. Бүгүн коллектив үөрүүтүн үрдэтэн үөрэх министерствете спортивнай тэрил ыларга харчынан сертификаты туттарда. Биһиги бу маннык доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго үчүгэй условияны тэрийиэхтээхпит. Ол условияны барытын 100% оҥордубут. Спорт эйгэтигэр бу интернат-оскуола үөрэнээччилэрэ киэҥник биллэллэр. Адаптивнай көрүҥнэргэ ситиһии үгүс. Бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ үөрэх кыһатын бүтэрбит, спорт түһүлгэтигэр кыайыыларынан аатырар чемпион итиэннэ спорду идэ оҥостубут ыччат ыалдьыттаата. Аһара улахан пространствоны ылар көрүҥнэр дьарыктаммат этилэр. Ол иһин саҥа спорт көрүҥнэрэ киириэхтэрэ. Уонна онон элбэх оҕо дьарыктаныаҕа, потенциал арыллыаҕа диэн. Бу саалаҕа үөрэнээччилэри голбол, шоудаун, теннис, көҥүл тустуу, дзюдо көрүҥнэринэн утумнаахтык дьарыктыахтара. Бастакы үөрэх чаастара номнуо ыытылыннылар. Үчүгэй баһырдык поездал Уоннатан туох технически барыта сөп үчүгэй. Үөрэҕи уонна дьарыгы тэрийиигэ спортивнай корпус толору хааччыллыылаах эти-хааны хас даҕаны эрчийэр анал хостоох. Онон бары усулуобуйа оҥоһуллан турар. Спонсордар биһи табаарыстарбыт биһиэхэ бу маннык тренажердары бэлэхтээтилэр. Силовой тренажер, беговая дорожка бар. Онно бу маннык күүстэрин хачайданаллар эмиэ бу маннык үчүгэй Үтүкэн бай тренажердары бэлэхтээтилэр, ол иһин үөрүүбүт олох наһаа элбэх. Үөрэнээччилэр манна биир девиһинэн сирдэтэллэр: утумнаах дьарык уонна күүстээх баҕа санаа. Онон киэҥ-куоҥ саҥа спорт дьиэтигэр кыахтаах үрдүк көрдөрүүлээх спортсменнар иитиллэн тахсаллара саарбаҕа суох. Любовь Васильева, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Кыһыл Армия кэккэтигэр алта сыл сулууспалаабыт Япония сиритин кыттыылааҕа Петр Яковлев быйыл тоҕуһун саан томточчу туолла үбүлүөйдээх Улуу Кыайыы сэттэ сылынан гражданскай килбиэн аакка тигистэ. Саха саллаата оҕолорун сиэннэрин дьоллоох харахтарын көрөөрү сэрии уот сылларыгар иллээх-эйэлээх олоҕу уһансыбытын туһунан бу күн биһиги устар бөлөхпүтүгэр кэпсээтэ. Петр Яковлев сэрии буолар сылыгар Тойбохой сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрбитэ дойду үрдүнэн ыарахан кэм сатыылаан үөрэҕин салгыыр кыаҕа суох этэ. Онон 44 сыллаахха детдомҥа старшай пионер баһаатайынан үлэлии киирбитэ. Ол сырыттаҕына бэбиэскэ тутан Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыт. Саллааттары Иркутскай обласка Мальта диэн станцияҕа илдьибиттэр. Икки ыҥырарбыттара. Аҥаарбытын арҕаа атаарбыттара, таҥарбытын биһигини Монголияҕа Чойбалсан куоракка ыыппыттара. Мин онно алтан биирис танковай дивизия сулууспалаабытым. Танковай дивизия түөрт полкалаата. Икки танковай, биир артиллерийскай, биир мотострелковай. Мин мотострелковай полкаҕа Полковой минометка сулууспалаабытым. Саллааттары Монголия киэҥ куйаарыгар таһааран сэриилэһэргэ үөрэтэн барбыттар. Фашистары кытта кыргыһыыга улахан уопуттаах чаастар кэлбиттэр. Олор истэригэр Сталинград кыргыһытын дьоруойа генерал-полковник Людников салалтатынан 39 армияҕа түөрт дивизияны холбообуттара. Атырдьах ыйыгар кыраныыссаны туруурга былааннаммыттар. Бу улахан Кинган диэн туох да улахан үрдүк хайа Нэдьэ туоруур улахан кытаанахтардаах этэ. Ону үчүгэйэ диэн японецтар манна улаханнык күүппэтэх этилэр. Манан киириэхтэрэ суоҕа диэн. Биһиги дьэ били мотострелковай полка буолан бүтүннүү массыына олоробут. Сулууспалыыр кэмигэр саһарардаан алта ый балыыһаҕа эмтэммитэ. Ол кэмҥэ урукку союзниктар сэриилээри былаан оҥорон барбыттар. Государство атомнай бомбаны боруобалаабытын кэннэ балаһыанньа дьэ сымнаан дойдутугар 25 сааһыгар төннүбүтэ. Япония сэриитэ түмүктэммитин кыра куоракка көрсүбүттэр. Биһи Банимео диэн кыра куоракка тиийэн баран тохтоон чаардаан хааллыбыт. Дьонно олорон биирдэ диверсионнай отряды кытта тыаластыбыт уонна дьэ улардахпытына арай киэһэ түүн дьэ хаатыыһа дьэ туох да оһуобай дьэ биһини төгүрүйдүлэр диэн биһи круговой оборону ылан дьэ окуоппа хостон бардыбыт. Онто сотору соҕус буолан баран дьэ команда кэллэ. Кыайыы буолбут Япония капитуляциялаабыт диэн. Дьэ онно биһиги туран эмиэ дьэ салюттан домнаатыбыт. Кыайыны уһансыбыт саллаат бойобуой үтүөлэрин иһин мэтээлинэн эйэлээх олох бириэмэтигэр икки төгүл бочуот бэлиэтинэн наҕараадаламмыта. Бүтэһик улахан полковник званиетын 2001 сыллаахха биэрбиттэрэ. Сэрии кэннэ ыал буолар боппуруоһа турбута. Эрдэ лааҕырга бииргэ сылдьыбыт кыыһын кэргэн ылыам диэн өйгө да суох буоллаҕа. Бу хантан ыллым бу хаартысканы? Ата онно отут хетталлаахалаарга түһэрдэхтэрэ. Бу буоллаҕына бу кэргэним, бу кэргэҥҥиммитин бу кыыһы. Петр Константинович Ленинградка Герцен институтун бүтэрбитэ, Элгээйи Тэҥкэ оскуолаларыгар дириэктэрдээбитэ, министрдэр сэбиэттэригэр инструкторынан үлэлээбитэ. Билигин түөрт оҕотуттан үс кыыһа баар. Өрөбүл ахсын дьонугар баран күүлэйдээн кэлэр, иллэҥ кэмигэр кинигэ, хаһыат ааҕарын сөбүлүүр. Үгүс сири-дойдуну кэрийдэ, арай уоттаах сэриигэ бэлэмнэниини ааспыт Монголия сиригэр-уотугар биирдэ эрэ тахса сылдьыбыта. Билигин бииргэ сулууспалаабыт дьонуттан олох аҕыйах киһи хаалларда, бойобуой саллааттар күн бүгүнүгэр дылы бириэмэттэн бириэмэтигэр көрсүһэн, саахыматтаан, ирэ-хоро кэпсэтэн ааһаллар. Нюргана Егорова, Дмитрий Сургучев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Павел Танин ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.